Nos valeurs, professionnalisme, passion du métier, qualité. 3 pôles d'activité, la prévention sécurité, les métiers du spectacle et les métiers du drone. Nos formateurs sont professionnels, passionnés, expérimentés et toujours en contact avec le terrain. Moteur en position et sur start, il faut absolument que mon moteur monte. Former, c'est développer les compétences et continuer d'évoluer.